Masimbonge, Masimbonge, Kgotsong babui ba Masimbonge Clap and Tap Show o dumediswa mona ke Teboho Masimini tsatsing la kasheko re mona na Thabantsho Ratau re tlile sehlopheng se bitswang Bathei ba Morena ke sehlopha sa ka mona ka Thabantsho sa mmino ona wa Clap and Tap ska lebala wena mobuhi wa Masimbonge Clap and Tap Show go tlisetsa dihlopha tse ntjha go tlisetsa le dihlopha tsa khale go tlisetsa dihlopha tse tsebahalang le tse sa tsebahalang empa re kenya manala dihlopheng a holo tse sa tsebahaleng re mona Thabantsho tsatsing la kasheko ho Bathei ba Morena ke sehlopha sa mmino wa Clap and Tap dula fela jwalo ska basuta Bafumana
ke le amohele lona babui ba Masimbonge TV jalo ka ke hlalositse tsatsing la ka sheku re mona Ratau ka Free State Thabanchu re tlile sehlopheng se bitswang Bathei ba Morena ke na le mme mona ke batla mmena a itlhalose hore ke mang mosebetsi wa hae ke eng mona sehlopheng sena sa Bathei ba Morena. Mme wa ka dumelang bontate le kae mme wa ka re lebohile o le bona hore le tle le tlo go tsoseletsa gona Free State mo le bua le mme Malamono moetapele wa Bathei ba Morena ke ela bua monana ke nna o kametseng bana kaofela a bona le ba bona ba le tje ka baka la mme Malamono ke tlo le gata ke tlo le leboa ntho le re etseitseng yona ke a mohlolo ka ro Free State ka monana ke a mohlolo ra leboha ha hona dihlopha tse ding kapa tse ding tse kileng tsa etsa ntwe ka haro ho Free State kapa ka re Thabanchu nna ke motlotlo ka batho ba thole hleng ke ka o ke batlang hore ke re nna ke dula thole ha ke dule di Ratau ke dula thole. Okay ke thole we hlalosa hantle ke kopa o nhlalosetse sehlopha se sa lona Bathei ba Morena ke sehlopha sa kereke kapa ke sehlopha se ikemetseng sehlopha se sa Bathei ba Morena ke sehlopha se ikemetseng ha se sa kereke ke ka o ke phuthileng bana ho tswa ditrateng hore batle ba tlo utlwa lentswe hore na ha o binwa bine monate o feta ntho tsa strateng. Okay sehlopha se qadile neng ako go fe ditaba se qadile neng se le kile la hatisa ho etsahalang le etsa eng matsatsing ana sehlopha se ntatwa ka history ya teng e telele re qadile ka 2009 ka 2010 ka re ya Makufeng ga lo hatisa tehe re na le di-CD ntse re hatisa empa di-CD tsa rona wa tseba ke rena dintho tsena hore na di tsamaya jwang di tsamaya di faila mare ke na le tshepo ya hore ntho engwe le engwe e tlo loka hobane o kile a bona hore ka nako tse ding re leka hore re be powerful mare satana ba re hata mare jwale tsatsing le ke na le matla ha re le boemo wa ka ke batla ho fa sehlopina e ba tlo o otlela yona sehlopha sena sa Bathei ba Morena ke batla ho fa ha ke hopola wena o ko ba be sehlopha sena ba bohale ka nnete ba mamele Bathei ba Morena ba re ha ke hopola wena
Kgotso babui ba Masimbonge Clap and Tap Show o ntse o dutse le rona ke nna Teboho Masimini ke na le ntate mona ke batla yena itlhalose hore ke eng lelokong la komiti la sehlopha sena sa rona se setle hakana Bathei ba morena ntate Kgotso le ka tla qala ke dumedisa lona le fatshe kaofela ntse ke re modimo a be le lona ke nna Mpho ke brada ka ga sehlopha sena na ke teng ka ga komiti ke qadile ho bina 2015 ke jena ke khwaere ena motho wa ka ntate a ko njwetse he sehlopheng sena wena jwalo ka hore o ka hara komiti o etsang ka hara komiti mosebetsi wa hao ke eng ka ga komiti ke tshwara bo ditšhelete ntate wa tseba khwaere tlameile ile ka elo etsa eng jwalo okay ke nna ntsa tshwara ntho o tshwara ntho e boima ntate wa ka ntate ke jena ka khwaere ha o fumane mathata ha o ka ditšhelete tsa sehlopha mathata a teng halle mathata a dula le teng ha re tla ka tšheleteng ntate a itsho ba re o kentse hempe ntle o e rekile ka ba re ke rekile ka tšhelete ya koleke a re leboe e re ke o bapalle pina ye nngwe ya Bathei ba morena ba tlo go wena ke lengolo o ba fe tsebe o ba fe le mahlo a hao ba tla o otla ka lengolo ka leboa morena
le nna Teboho Masimini re lenaneong la rona la Masimbonge Clap and Tap Show re tidinya fela Clap and Tap re otla Clap and Tap ho ya kwana le kwana ke eme mona le mokwetlisi matsatsing a ka sheko ho thwe ke bona bomphathi ke mphathi wa sehlopha sena sa Bathei ba Morena ke batla ena ka itlhaloso kgotso ntate wa ha monate a ko hlalosetse babuhi ba Masimbonge TV ntate ke mang dumela babuhi ba Masimbonge TV a bua mona ke se re zile ka sefane ke le mong nna se tlhoko mona ke conductor ya pirate ke ke producer ya dipina tsena ke di bua mona ha re le bo ntate wa ka ke a utlwa sehlopha sena ke sehlopha se setle ka nnete wa utlwahala hore o mosebetsi wa hao wa bonahala mosebetsi o etsang re utlwa ka ditsebe re o bona le ka mahlo empa ka o njwetsa ke a tseba hore dihlopheng tsena tsa rona jwalo ka ha o le mokwetlisi yo diphephetso di ngata mathata a mangata e ka ba o kopana le mathata afe ha o ntse o tsamaisa sehlopha hangata o tsamaisa batjha nakong tsa hona jwale tjena sa o sebetsa ka batjha haholo ho na le moo tsamayang ba kgolo wa teng ke tsamaya ke ba kgutlisetsa gape tseleng mathata a mangata jwalo ka ntho tse tshwanang bo abuse ya di-drugs le jwalo le alcohol ke tsona ntho tse le kgone go lantshana le tsona haholo ka ga sehlopha ha re le boeng ntate wa ka jwale ko njwetse sehlopha se Bathei ba Morena selemo se tlang kapa dilemo tse pedi tse tlang o ka lakatsa eng o ka lakatsa o bona le le kae jwalo ka le Bathei ba Morena ke nana go hona jwale se re nkile stepe sa pele ka Masimbonge TV I think a se kgetlo la qetela ba ka bona on TV ba tla go bona ho duma di-platform tse ding hape tse ntse di latela ke nana for 2 years from now this choir e tabe le choir e ngwe le fore tabe e metse thabantsho e tabe e tshwere Ratau e se go okay ntate wa no ha re lebohe a ko njwetse na ha o batla o bua le batho mane ne hae hona mane thabantsho o ko bue le bona hona le bo dira di business batho ba na le matla hore mohlompe ba ka thusa Bathei ba Morena na ha o kope mono o kope dithuso hore le ke le fumane dintho ha bonolo wena mokwetlisi wa ka ntate wa ka ke kopa babui mo Thabantsho Ratau ke re Thabantsho e se ho di-businessmen tsa rona batho ba tshwereng di-company tse kgolo ke a tseba gore batho ba tswang bo Thabantsho ba tshwereng di-powers le keng tse kgolo if ba ka tla ba tlo uplifta talent ya rona mona makeisheneng a manyane o ka ba haholo re ka thabela thuso e nngwe le nngwe re ka e fumanang ho tswa ho bona le di-member ka ngwela member e nngwe le nngwe okay ntate wa ha re lebohe ke tlo fa Bathei ba Morena ba tlo shapela dipina tsa bona jwale o ko ba utlwa ha ba le boikwetlisong ba jwang re tlile boikwetlisong ba bona ke lelapa la bona ke hae mona ho Bathei ba Morena ke o fa bona o ko mamele dipina tsa bona tse latelang
o ntse o na le rona mona ho Masimbonge TV re o shapela clap and tap re tidinya clap and tap fela ntse ke na le Bathei ba morena ke na le mme wa ka mona ke batla mme a itlhalose hore ke mang o etsa mosebetsi ofe mona setlhopheng se setle ha kana setlhopha sa Freestata setlhopha sa Thabanchu Bathei ba morena mme dumela le kae mme wa ka ha monate mme ke mang a go itlhalose mme ke bana ba bui a go itlhalose ho bona wena o mang o etsang setlhopheng sena se se kana kana nna ntate ke mme Matshwanelong Khati ke teng ka hara komiti ya sehlopha sena ke mme a sebetsang ka moaparo wa sehlopha sa rona ke hlokomela hore ke bone hore ba apere hantle ntate le hore motsamaisi wa rona le a bona ke motho a santsane a le motjhabile moo a ke re tswa malapeng a sa tshwaneng ho na le hore ho be le ba kgelohang re ha ba kgeloha le ke kgona ho ba kenya tseleng e hantle ba tsebe hore moetapele wa bona ba tshwanetse ba utlwe ka yena se seng se a se buang ba se utlwisise mme wa ka hebe ke utlwisisa hantle e ka re wena o sebetsana le bana ba ha ba tlaka di 2 cm o ba batla a ke ba batle ntate o bane sehlopha sena ke sehlopha sa mmino wa bodumedi jwale ke hloka hore ke bone ba apere hantle e le ho hlompha mmino ona mmino wa sedumedi hangata o ratwa ke setjhaba se se ngata lefatsheng mona le baruti ke nnete ka mantswe a mang le bo abuti mona ha le tswa boikotliseng a ntse ba karava ha o batle ntho tseno ha ke batle ntho tseno ntate ba ska ba fahla mahlo a batho tshwantse ba itlhomphe ba ska ba re fahla hobane nna ke rata sehlopha sena haholo hohle mo ba tsamayang teng ke tsamaya le bona ntate jwale ha re batle ho tlotlothwe bana ba khwaerela mekgwa ya bona ke e fapuileng ke ka hona ke la ka dumela hore ke kene ka hara komiti ena e leng hore ba ntseng ba kgwathatsana ba tshwarana matheka ke ba thibe ntate a re leboe mo ya ta
Masimbonge Clap and Tap Show ke a leboa bana beso ke a leboa Bathei ba morena ha le bile le rona tsatsing la ka sheko ka gola South Africa le ba bone Bathei ba morena ke setlhopha se ikemiseditseng ka nnete o ska lebala rona Masimbonge mona ha re kgethe nku kapere re bapala dihlopha kaofela tse kgolo le tse nyane tse ntjha le tsa kgale empa re kenya manala haholo ho tse sa tsebahaleng wa re fumana Facebook re Masimbonge Clap and Tap Show wa re fumana ho Instagram re Masimbonge Clap and Tap Show a re leboha Amen.
Boletseng fela ntate Modimo. Gore ke yona le motho ya sa lateleng keletso tsa bakgopo. Empa a itshepela Modimo le wa Modimo ka mehla le matsatsi. Ka Keresete mo wena. Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh,